Aqkaqyaq deuq yawqghaq navluf, laqkhaq tiq shar ler dar kar beu. Aqgaf jawrkawv ni aqkaq caer kar, tiqkar daef ma laer ngar noeqtmq taq-awq, tiqkawv lof-aer ler dar kar beu. Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq khoertav yawqnan navluf muiqnaeq laf-eu mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mir-a. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq deuq zaluf-ur. Iqnan haeq gar Tavciqler meuq jawrduq tiqcanr jawr nae dawq ngaeq ma. Tavciqler meuq gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf-awr laer yawqghaq navluf-anr bisiq ma. Nargawr jav-eu baqdanae irkanr lafnyir maqya dov-eu aryamq lafkhoer, irkanr khawf maqur coer. Arlawq, teubaqdanae haqgar lafnyir yarkmr tiq hmq bae oedov nae ghaqnav navler-eu ma arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqgar oekeuv ngae, ngaq-anr tiq hmq noeqdov lar nya arlawq. Tiqghaq tirghaq janoeq jadur-eu lafkhoer ghaq bif mawf mya. Aqnyir deuq-anr cawqcawq-eu garkawv arlawq, cawqcawq-eu garkawv aqgeu jeq-aer dzawgeuf paq nga laer ngeur nar, cawqcawq-eu sharnoeq-awr cawq laer dzawgeuf nar yawmuiq nya arlawq. Aqma dawqdaq heulof-aer tiq mq jav, taqngaq narni-eq taqngaq, mawrso narni-eq mawrso laer, heulof-aer tiq mq dawqdaq jav mae arlawq. Aqma dawqdaq aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, ngaqshaq nyaef anq-eu ngaqshaq nyaef dzaq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq nar, ngaqshaq nyaef nya-aer mae jeq arlawq. Khoernar, shaqbeuv-eu deuq shaqtae-eu deuq, khoerlof-aer ghae deuq naeq-aer cawqcawq nar, shaqbeuv nya lar shaqtae lar tae nya lar mae jeq arlawq. Aerlof-aer tsaq nya arlawq. Aqdui daefzir lafkhoer jir sharnoeq ngae, aermawf-eu-aq, dawqdaq teujir partsaq-eu lof-aer, aqdui yawdaef daef ngae aqdui-euq daefzir lafkhoer, cawq aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar, aqjox-aer pyeuf-ir garkawv maeqnaeq luf-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Aerlof-aer jirbaq dawryaq deuq naeq-aer cawq, yaqpir dawryaq deuq naeq-aer cawq, yaqbav dawryaq deuq naeq-aer cawq nar-aq, jirbaq dawr nya-ir, yaqpir dawr nya-ir, yaqbav dawr nya-ir. Tanrjoe joe-eu deuq naeq-aer cawq nar tanrjoe joe nya-ir. Smrkhoeq khoeq deuq naeq-aer cawq nar smrkhoeq khoeq nya-ir. Paq-aer daq deuq naeq-aer cawq nar paq-aer daq nya-ir arlawq. Khoerjeq maqmuiq-a, heujeq maqmuiq-a laer ngar maqaer arlawq. Heu aqduimaf sharnoeq nae tserpav geuf nar, yawmuiq nga laer noeqdov lar-eu mirnae, aqnyir deuq-anr janoeq jadur jeq pyeuf ma arlawq. Khoernar, tiqjeq maqjaq maqdawr-eu deuq naeq-aer ghoe nar-aq, tiqpov irjir jir-aer yawqha jir shaqdawr shaqdawr-aer maqdawr pyeuf-eu mae arlawq. Yahaw maqdawr-eu deuq naeq-aer ghoe ngaejawr-aq, awqlawv lawv nar yahaw maqdawr shar pyeuf-eu mae arlawq. Jirbaq maqdawr deuq naeq-aer ghoe nar awqlawv lawv jirbaq maqdawr shar pyeuf-ir, yaqbav maqdawr yapir maqdawr-eu deuq naeq-aer ghoe nar, maqdawr pyeuf-ir mae arlawq. Myanlar ngaq mae-aq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqcawq shawrjaev ni daef-eu deuq naeq-aer yawqha maeqluf kov kavni yahaw dawr, yapir dawr, jirbaq dawr, pifya dawr, yawjawf lar daef ngaejawr-aq, keuq myanr laf nar awr ngar beu khoer lawr nya lawr laer yawqha yawqha siqnya lar-eu mae arlawq. Khoerngae ba larhuq saqlaq lor tiq ghaq sarkir kaq-eu gaq taq-euq javle nga arlawq. Maqngaer ler nya tiqjawr-iq, aqyawf Aqmeqlirkaq mirkhanq ir-euq garkawv aer-eu mae arlawq. Yakhawf dawr yawf tiq ghaq keuq-eu taef jeq arlawq. Aqmeqlirkaq mirkhanq ir-euq, aqyawf taeq maqtaq-aer yawfmaf maqmawr gar yakhawf dawr khoeq dawr khoeq ir-eu khoer, garjir gar taw jawr-eu tsawrhaq deuq saqlaq teughaq yakhawf baef laf laer laer aer-eu khoer, aqyawf-anr bae gaqlar nya jeq jircuiv naqbawr bae arlawq. Khoertaf nar, safdawr baw-aer-euq khoer-aq mirtsaq-anr yawf-aer gawr nae ma gabyov paq-aer pyeuf-ir nya laer aer mae arlawq. Khoergawr nae nar aqyawf yakhawf dar nya lar-euq mae arlawq. Tiqpov tiqnar aqduimaf-anr aqcawq aerlar-eu jir yawdoer taef laer maqngeur nga arlawq. Aqdui lavsav gharduq khawf pyeuf nga arlawq. Aqcawq aqdui-anr yawdoer janrnaeq laf-eu, aqcawq aqdui-anr aer doer lar-eu teu-ir tiqpov tiqnar aqdui daefzir lavsav-eu jeq khawf pyeuf nga. Teumirnae aqduimaf cawqcawq-eu teu sharnoeq nae cawq nar yawmuiq nga laer mawrlar mirnae garkawv heu janaeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Maeqhu paw heugar tafler-awr nae aqyuif nyir deuq maeqshi khawf sarkir kaq lafkhoer janoeq jadur mawf mya arlawq. Iqnan aqduimaf cawq jawr ghae deuq naeq-aer cawq nar muiq paq ghae nya laer yawqha yawqha sharnoeq kar-eu. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu deuq naeq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq maeq-eu deuq naeq-aer, Miqyaer-anr dawqcar car car jaceuq-eu deuq naeq-aer khoer nar, khoerlof-aer muiqlar jaqlar-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer jir yawqha aqgeu deuq naeq-aer cawqcawq-awr nae daef nar, muiqdzaeq paq nya laer yawqha yawqha tserpav bi paf-awr tiq ghaq lof yawdaef daef kar-eu laer aqnyir deuq-anr heulof-aer cawq ma. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, aqjox ghae deuq naeq-aer cawqcawq nmr laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, aqcuiv par ngaeq mawf mir-a lawr. Cawqcawq-eu garkawv aqcuiv par ngaeq mawf mir-a lawr. Manq dawqdaq yawbae ngae nan aer-euq lof-aer, taqngaq navni taqngaq, mawrso navni mawrso laer aer-eu mae lawr. Ngaqshaq nyaef dzaq-eu deuq naeq-aer dawqpae jawr nar ngaqshaq nyaef nya-ir mae laer, shaq tae tae-eu shaq beuv beuv deuq naeq-aer jawr nar, shaq beuv beuv nya-ir-eu mae laer dawqdaq daqtaq-euq mae lawr. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir jir aqjox ghae deuq naeq-aer jawr nar, aqjox pyeuf-ir mae laer aerkeuv mawf-eu mae lawr. Arhu ngaq-euq daefzir khawfni, jirbaq dawr-eu deuq, yahawq dawr-eu deuq, paq-aer daq-eu deuq naeq-aer ghoer-euq mirnae, yahawq dawrdawr-aer, jirbaq dawrdawr-aer, paq-aer daqdaq-aer daef yaf-euq ma lawr. Aqjox ghae deuq naeq-aer ghoer nar aqjox pyeuf-ir mya tsawrhaq yaf lawr. Teughaq jirbaq armyav myav dawr nya ngeur nga laer aer-eu artiv keuvni dawr-euq tsawrhaq ma lawr. Khanqsaer ja maqngeur-aer lawr, ja byaq jir maqngeur. Nymr keuv daef-a siq-aer lawr, heulof aer-eu tsawrhaq khoerdeuq, ngaq-anr bae heulof aer-eu deuq nymr keuv daef-a siq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer daefzir muiqmawf nar, daefzir muiq-eu deuq pov-awr nae cawqcawq nar yawmuiq nga laer, ghaqbif lafkhoer garkawv heu ja-anr jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar-aq, cawq jov ghae deuq naeq-aer cawq nmr laer ya aer ngaejawr-aq, khoerlof-aer ghae deuq naeq-aer cawq nar pyur javlar mae, heulof-aer ghae deuq naeq-aer cawq nar pyurshuir javlar mae laer aermawf-eu nmr maqngeur-a lawr. Ngar aermawf-aq lawr lawr. Pyurshuir jav-aer mawf nar nmr aqjeq gaq gaq-eu deuq naeq-aer ya cawq nga nae, pyurshuir jav-aer mawf nar aqjeq gaq gaq-eu deuq naeq-aer cawq-awr nae jeq gaq gaq-eu deuq myawq haer or or-aer yadaef nga nae arlawr. Aerkhawfni pyurshuir javlar mawf-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngar ngaeq maqngeur-a lawr. Aqdui-euq yawqha-euq daefzir yawqha-euq ghawrmawr yawmuiq jawrshar dovdov-aer yawshawr shawr laer daef mawf nar, aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar muiq nga laer aer-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqluf jeq pyeuf ma arlawr. Arhu ngar uqshoe aerlof-aer jirbaq dawr-eu deuq naeq-aer cawq, yahawq dawr-eu deuq naeq-aer cawq, paq-aer daq-eu deuq naeq-aer cawq mirnae, khoerlof-aer daef yaf-euq ma arlawr. Aerkhawf arnan ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr nae cawqcawq par ngaejawr-aq, Jarlif gui mawf-eu nuima anrlar, Jarlif gui-awr nae ghaq bif mawf-eu nuima anrlar, dawqcar car mawf-eu nuima anrlar, danrmq diq mawf-eu nuima anrlar, Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu nuima anrlar-euq mae arlawr. Cawqcawq par nar, aqjox ghae deuq naeq-aer cawq par-iq laer khoerlof par pyeuf-eu mae nyir deuq. Teumirnae nyir deuq-anr ghaq bif mawf nya. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq tif, yawzaq tif-anr nae smr lafkhoer gui nar jir garkawv teu anr-a arlawr. Maqtsaq maqdawr-eu deuq hawqjeq-anr taqjawq laer, tsawrhaq yawhaiq deuq garma-anr taqyawf laer aertaq-euq anr-a arlawr. Aermawf-eu-aq maqtsaq maqdawr deuq naeq-aer taqghoe laer aermawf-eu mae. Aqjox ghae deuq naeq-aer ghoe nar aqjox pyeuf-ir mirnae, arhu ma-eu sanqbof jawr haw daq siqnya ngar nae, arhu ba sanqbof jawr ngae, muiqlar dar jawr ngae lawr. Aqpoeq dawq-ir tiq mq-anr mae nae, tser nyiq nanq laer arlawr, jawr-eu daq siqnya ngar nae aerdov-ar nar janae mr bar lof ni, aqjir nyiq mawr-euq garkawv arlawr. Tiqpov-aq, aqjir jirma tiq mawr banq gheu-awr nae aqjir yaq nyiq mawr puq-anr taq jeq. Aqjir yaq nyiq mawr puq-anr taq ngaejawr-aq, yaerghanr yaq-anr tsaqlar-awr nae uqjeq jaqlaer bawlar-awr nae, aqjir-euq banq khoer bawpyav jeq. Bawpyav ngaejawr-aq, aqjir zaq khoer nyiq mawr tiqpaw tiq mawr tiq mawr bawbyov ghae jeq arlawr, jaqlaer bawlar-awr nae. Khoerngae povjawr-aq, tiq mawr-aq tsawrhaq yawmuiq jawrgar ga-ir-awr nae, tiq mawr-aq tsawrhaq yawhaiq jawrgar ga-ir-aq jeq arlawr. Aqjir heu tsawrhaq yawmuiq jawrgar ga-ir-euq mawr nga taq ngeur nar-aq, tsawrhaq yawmuiq deuq dawq ngaeq-eu yawqnan nav yagaq-eu mirnae, dawq yawmuiq taef-aer ngaeq nya-ir maeq jeq arlawr. Tsawrhaq yawmuiq deuq, cawqcawq-eu yawmuiq deuq jawrgar ga-ir ngaejawr-aq, daqyan tiq ghaq lar nar lar-awq, aqdaq naq lar-awq, ircuf dawr lar-awq, hawq dzaq lar-awq, ghaqdoer naqdan lar-awq laer ngaeq nya mae jeq arlawr. Aerkhawf tiq mawr nga taq ngeur nar tsawrhaq yawhaiq deuq smrkhoeq tawr joe jeuq jawrgar ga-ir-awr, Yawf jawrnav-eu smrkhoeq tawr jir-euq dawq yagaq-eu baqdanae, smrkhoeq tawr jir-euq dawq ngaeqnya-ir maeq jeq arlawq, aqjir tiq mawr-aq. Ghawr tsawrhaq tiq ghaq larcaev mawr nar, teughaq-anr tawrjoe aqjox-aer aqjoe nga, teughaq-anr smrkhav aqjox-aer aqkhav nga, teughaq-anr mae aqjox ghae nae-euq yalan dzaq-eu nga laer tov ghae taef-aer ngaeq maeq jeq arlawq, aqjir tiq mawr-aq. Gaq-euq nyir deuq-or, garkawv kawv-anr tafler-awr aqyuif nyir deuq hawr-eu ngaq-anr maqkaq, yawqghaq nav-euq sharnoeq sharsawr nae, cawq aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar muiq nga laer, yawqha yawqha tserpav birpav nae yawdaef daef kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya arlawq. Aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar aqjox pyeuf-eu taef-a. Aerkhawf ngar, cawqcawq-eu laer aer-eu-aq, pyurshuir javlar-eu jeq cawq gar aer maqngeur. Arnya-euq ghawrmawr, arnya-euq daefzir bimuiq-eu gharduq aqjox ghae deuq naeq-aer cawqcawq nar, muiqdzaeq-eu nga laer, yawqha-euq daefzir-anr yawqha tserpav birpav-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan aqyuif nyir deuq maeqshi cawqcawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae heumyav ni dawq ngae jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf muiq-ar nan shuif-anr Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawdaef yadaef keuv-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir deuq ghaq navluf khawf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, aryamq nymr nymr-anr yur lafkhoer cawqcawq-eu gar tafler-awr nae par ngaeqcaf mawf mya lawq. Naqba smr, aqjox ghae deuq naeq-aer cawqcawq nmr, aqduimaf sharnoeq kar-eu. Mirtsaq khoertav aqduimaf aqkaqzaq deuq ghawqmya gar jawrbyan taq-euq lof-aer, yahaw dawrjaw-euq deuq maqaer, yapir dawrjaw-euq deuq, yabav dawrjaw-euq deuq, yapir pyur dawrjaw-euq, cawv jaw-eu, jirbaq piqyaq dawrjaw taq-euq ghawqmyani jawr mae arlawq. Khoertaef maqngeur-a. Smrkhoeq tanrjoe khawf teunav jawr, paiq daq-eu khawf teunav jawr, maqmuiq-eu deuq naeq-aer cawqcawq-eu baqdanae pyeuf-ir taq ghawqmya jawr mae arlawq. Tsawrhaqzaq yawdoer lafkhoer daefmawf-eu laer maqjawr-a arlawq. Yawmuiq jeq mr maqmae ghaq navluf. Aerkhawf maqbaer puir nya, maqteuv puir nya, shaqluf mae arlawq. Aqjeq ghae mirnae heulof-aer shaqluf nga laer ngeur nar, ardanq bae ngae cawqcawq lef-euq gar khawf ir-eu mae arlawq. Maqanr dawqdaq heulof-aer jav mae arlawq. Yawbae ngae nan aer-euq lof-aer, taqngaq narni taqngaq, morso narni morso. Ngaqshaq nyaef dzaq-eu deuq dawqpae jawr nar, ngaqshaq nyaef nya-ir lof-aer, shaqbeu dzaq-eu shaqtae dzaq-eu tsawrhaq deuq dawqpae jawr nar, shaqbeu nyalar shaqtae dzaq nyalar-eu mae arlawq. Khoerlof durni, aqjox ghae-eu deuq dawqpae jawr nar, aqjox ghae-eu deuq naeq-aer ghoe nar, aqjox pyeuf-ir-eu garkawv aertaq gar yamawr mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, heudeuq-aq taq-awq. Mirtsaq khoertav aqduimaf siqyaq jir paw pyawq-anr cawq jawr-eu lof-aer, saflar paw pyawq-anr jir cawq jawr-eu lof mae arlawq. Aqmeq. Mirtsaq khoertav daef ngae cawq baw-eu lof-aer, mq khoertav le ngae jir cawq baw-eu lof mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Lurkaf yawhuiq 16-anr heulof-aer aertaq, mq khoertav le ngae cawq baw-eu gharduq lof mae laer aertaq gar yamawr-a arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer, mirtsaq khoertav taef-aer cawq baw-awr mq khoertav cawq maqbaw nar jir yawshaq nga arlawq. Khoerlof durni, Pawrluv khawfni 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 33-anr heulof-aer aertaq, taqnoeq banq de jeq. Maqmuiq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq cawv-ir taef laer aertaq mae arlawq. Maqanr Jarlif-anr byacaevni haw-aer nar, aqjox mawrlar-eu nga laer ngeur nar, maqmuiq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq-eu baqdanae, aqyawf lafkhoer anr-eu yawmuiq deuq tawq byov-ir jir taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqduimaf cawqcawq-eu aryaer yawhuiq nga laer mawrlar nya arlawq. Khoertaef maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga laer ngeur nar, nawmaf ngaq nae maeq-euq dawq-anr narhaq geuf nar, ngaq-euq cawq ma laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeq-euq dawq-anr narhaq geuf nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq cawq pyeuf nga arlawq. Mirtsaq khoertav siqyaq jir paw cawq jawr-eu lof-aer saflar paw cawq jawr-eu loq nga laer ngar teumirnae aer le. Aqdui-euq gharduq saflar paw pyawq-anr muiqdui dui-eu cawq-aq, Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur lof-aer muiq-eu cawq tiq ghaq maqjawr-a. Mirtsaq khoertav-euq cawqdeuq-aq, jeqgaf gaq taf-eu maqaer, gar mr taf-eu maqaer, tiqjeq jeq lavlaeq nga nae-aq, cawq mqpar cawq mawf-a. Ghawq shawr, byaer shawr, yawqghaq yawq naeq-aer cawq par shaw-eu mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, muiqdui dui-eu cawq mae laer ngar aqjeq mirnae aer nga ngeur nar, aqduimaf aqyawf-anr jeq laer janrnaeq khawf, aqyawf nuima maqpaer-a. Aqduimaf aqyawf-anr gaq khawf aqyawf nuima maqpaer-a. Maqgaq khawf nuima maqpaer-a. Aqduimaf aqyawf-anr jan khawf nuima maqpaer, maqjan khawf nuima maqpaer-a. Aqduimaf aqyawf-anr hageuf khawf maqhageuf khawf nuima maqpaer-a. Aqdui aqyawf-anr har hageuf lar ngae nan, aqdui-euq gharduq muiqdui dui-eu cawq-aq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, mq khoertav keuvni aqyawf taqhmq yur-awr aqdui-anr sheuqha ler-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae cawqcawq-eu garkawv loq nga laer aqnyir deuq-anr heulof-aer jamawr mawf nya arlawq. Mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef nga jir, cawq aqjox ghae deuq naeq-aer cawq-eu muiq nga laer tserpav-awr nae cawqcawq nya lar gar noeqtmq ma arlawq. Yawbae ngae nan ngar aer ghae-euq lof-aer, aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar pyur jav lar la, aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar shuir jav lar la, aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar tsawrganr anr lar la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngar ngaeq mq-eu de. Pyurshuir jav mawf nar, pyurshuir jeqgaq gaq-eu deuq naeq-aer ya cawq nga nae aerlof-aer maqnga laf. Aerkhawf ngar garkawv heu ngaeq mq-eu. Tsawrganr anr mawf nar tsawrganr anr-eu tsawrhaq naeq-aer cawq ya cawq nga nae aer-awq. Ngar garkawv heu aer mq-eu. Aqdui-euq daefzir yawqha-euq ghawrmawr shiqshaq muiqni yawqha-euq daefzir muiqni cawqcawq-eu gharduq-aq, muiqdzaeq mae loqdzaeq mae laer garkawv heukawv-anr tafler-awr ngaeq taef le. Pyurshuir javlar-eu mawf nar heulof ghae deuq naeq-aer cawq laer ngaq-anr maqtoeq maeq nya. Ngar jir pyurshuir maqjav mirnae arlawq. Tsawrganr anr mawf nar heulof ghae deuq naeq-aer cawq laer ngaq-anr maqtoeq maeqnaeq nya nya. Ngar jir tsawrganr maqanr-eu mirnae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aerkhawf yawqha yahawq maqdawr, yapir maqdawr, luvpaf maqghof, yahawq maqdawr, jirbaq maqdawr, biqyaq maqdawr, yabar yapir, yapir pyur maqcawv, smrkhoeq tawrjoe maqpyeuf mawf nar, paq-aer daq-eu tsawrhaq maqpyeuf mawf nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer cawqcawq par kar-eu laer dawq heu ghaq bif mawf nya. Ghaq bif lafkhoer cawqcawq mawf nya. Aqdui daefzir muiqni yawqha-euq ghawrmawr yawqha-euq mawrdo muiqni loq mae tsawrhaqzaq deuq-aq arlawq. Khoer taef-aer maqngeur-a. Mirtsaq khoertav cawqbaw-eu lof-aer saflar paw cawqbaw-eu loq mae. Mirtsaq khoertav cawqbaw-eu lof-aer mq khoertav keuvni cawqbaw jir loq mae arlawq. Teumirnae muiqdzaeq-eu mq hawr mir yawkaq-anr muiqdzaeq dzaeq-eu cawq mawr mawf nar, mq hawr mir yawkaq-anr muiqdzaeq dzaeq-eu cawqcawq mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf ngaq-euq dawq narhaq nar, ngaq-euq cawq ma laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer Zaqmar tiq ghaq taef-awr mirtsaq khoertav oe-awr, aqdui-anr kakhof le-euq mae. Aqdui-anr mqmaq byav zarzir daef-eu jeq bif le-euq mae. Aqdui-anr aqdui-euq tsawrmyanr mq khoertav bofanr ngae keuvni taqmq yur laer janrnaeq le-euq mae. Aqduimaf-anr shiqbuir lanma-euq ghovkhaeq nae bibuq ir-eu laer janrnaeq le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lof-aer muiq-eu cawq maqjawr-a. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq siqnya ngar nae, car sanqbof tiqbymr lafkhoer jir, Yeqsur aqdui-euq cawq yawmuiq laer carnya mae lawr arlawq. Aqduimaf carluf ma nae arlawq. Aqdui-euq cawq muiqdui dui-eu-aq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav jawr ngae, daefdzaq larni jeqgaq gaq-eu deuq naeq-aer cawq-eu lof-aer, yawqha ghawrmawr muiqni shiqshaq muiq-eu deuq naeq-aer cawq-eu lof-aer, saflar paw muiqlarni jir Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer jir cawqcawq kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer cawqcawq-eu garkawv-anr tafler-awr, aqjox ghae deuq naeq-aer cawqcawq nmr laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, heumyavni janoeq jadur-eu lafkhoer tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.